Yailei Chahong Lunglo hoi, iramvanaona. Tangkhul program nganāda khalei saikorali, i kala iwui shimkhurwui ringkaphā salam hi Jishu Khristawui mingli mida lei. Matailāk eina, avā khangasā saikorali Father's Day wui ringkaphā salam sāli. Nathumli Varivarāwui lumashan khami manga eina Manglā Katharana ngachonmida, Varewui mangālila, kala mikumowui mangālila, sokapaiya mi ngasāserranu kaji hi iwui seihāna. Avāngarāwui vangda special sālāk eina zimiksho mayonkhami hi ngayi phalunga da Mrs Sonora Smart Dodd na kathong phokhamina. Awui athishurda ashāva thikahaiwui thili, ashāvāna awui nao tharukli mathālāk eina kala leishilāk eina kachot kachāng khāngmilaga nganaokhuimiya. Chithāda sāda, avāvana naongarāwui mirinli haklāk eina sharuk khuimikahaiwui vang, ali ningshi ngayiya, kala masot chikat ngayiya da haophok khamina. Aja ithumla, achichāwui avāli yanglaga, maningakha phaningunglaga, ithumwui mirinli avāna sharuk khuimikahai chiwui vang ningkashi kala khayākashi phongshokserda leira. Atam akhali, iwui ngasotnao akhana hithāda hāng. Iva Father's Day la sakta makhuimana. Chieina khamayonla mamayonmana. Chithāhaoda, iwui ningli a hi ningkashi makatheiya naomayarana da phaninga. Kha ana hithāda hāngluiya. Iwui mirinli ishāvāna khamathā ot sākhami matheilākranga. Ina phaningungda khalei eina tangdava, thangkachida zam malipailaga shimli hankhaung tharan, ishāvana thānda ishi naongarā ngachina haida yamngathum kazat chimanga. Ma, ngalākhuida nao hiya pharākakhui hi pailāk kahai thai. Kha pharākhuikahaiya naobing chili nganaokakhui hi saklāka. Aja ina machukrum khangai tuipong chiya, Proverbs chapter 20 wui verse 7 ningheolaga, avāva akhana naongarā ringphāda okthuipai khavaiwui vang phāmeikap kaji lan haikhami. Hāngluishitke, avāva akhana naongarā ringphāda okthuipai khavaiwui vang phāmeikap kaji lan haikhami. Avāngarā achichāwui naoli leishilāka. Kala naongarāwui mirinli ringphāda okthui ngasakngaisera. Chiwui vang eina avā kaikhana kachot kachāng khāngda ot sālaga sinā lupā tānkhui. Kaikhana pailāk eina samphangkhui khavaida ayin kailaga or minamlaga makaphā apong einala hotnai. Shimlui tarākha mathuisangmi khavaidala hotnālāka. Hikathāthā tarākha kazipsang khami or mathuisang khami hina naongarāwui mirinli ringphā khavai phāmeikap kaji lan haikhamina chipairala. Solomon awungana Proverbs chapter 20 wui verse 7 li hithāda hāng. Khangaronga mina ningsā ngazipta zatakha naoda naongarā ringphai. Khangaronga mina ningsā ngazipta zatakha naoda naongarā ringphai. Tuipam hiwui athishurda, naongarāwui mirinli sokhami samphangda ringkaphā mirin okthui ngasaka jiakha, avāva akhana haimiki kaji, phāmeithui kaji lan chiya, number 1 li, khangaronga mi khangasā, shapshi tuiliva righteous person. Kakhaneli, ningsā ngazipta ot kasā, hi integrity khaleiya chili kahāngna. Khare sāda, khangaronga mi khangasā. Romans chapter 3 wui verses 22, 23, 24 li hāngkahai athishurda, khangaronga mi kaji hiya Khristali khuisang kahaiya chilina. Chikathā mi chiya, ali kasema khavā khipākhala da theihaoda, awui kharin chi ungshung khavai hotnai. Chieina ot saikorali mashun eina kala ning kathar eina sāi. Chiwui manga eina awui naongarāla kala naothotbingla, a ringda leilakhala kala thihaisai chilala, sokhami mirinli ringphāda okthuiya kajina. Khristali katheiya avāvana nganaokāhaoda, naongarāla mashun otsak avāvawui eina tamkhuimarona. Aja ima Tangkhulwui alungli, avāva kayākhana Khristali khuisangda mashun otsak eina okthuida leikhala? Avāvana Khristali kazang thāda, naongarālila Khristali zangkhavai tamkachithei hi avāva akhawui ot ngarutlāka. Leikashi avāngarā, okathui hili hunnakha shimkhur akha sāda okthui khangarum hili, nali Varena nao kayākha somihaili khala? Kala naongarāwui ngachaili kayākhana nawui thishurlaga Khristali khuikasang samphanghaira khala? Kakhane point li, ningsā khangazipa mi, integrity khaleiya kaji hi Psalm number 15 na hithāda hāng. Chikathā mi chiva, ning kathar eina kazata, khamashung eina kasā, wuklung eina khamashung tui khamatuiya, malei eina makhamashata, ngasotnaoli makaphā makasā, awui khongnainaoli khayon makaphena, awui mikyanli makaphāli ningkakachaiya, Proholi khangacheebingli khayākashi, kakhanang kayākha rālala ngashit kahai chieina makhangachei, pheisā tarkhui khavai makachishuta, kala khayon makhaleiya mibingwui eina pheisā makazā mi. Atam akhali, ithum yaron ngalā sāda church akhali yaokhavā tharan, awo kasārnao akhana hithāda tamchithei. Nathum yaron ngalābing shimpan rasa kaphā tharan, zakmaili mayanglu. Kala shimlui tarākha khalei chili mayanglu. Kha nathumna yangki kajiva, shimkhur chi khakai ramkaili makazanga, kala pastor li awungali makhamashata chili yanglu. Chikathā shimkhur china khanaowa eina tangda khamahai samphangra. Awo kasārna hāngda khalei tui chi mashunglāka da ina khui. Psalm number 37 wui verses 25, 26 lila chithāda hāngpapama. Mashun eina kharing kaji hili ningrin leilaga hotkhanāwui sharuk zang. Galatians 6 wui 9 lila hithāda hāng. Chieina kaphā kasāli ngachang machatāhaisa, kaja chi sāchingakha kahat atam kharā eina hatkakhui samphangra. Aja ava avā akhana ning tharda, kala mashun eina ringchithei kahaiwui mangā eina, awui naongarā kala naothot vāshungda ringkaphā samphangki kajina. Hina naongarāwui vang, kala shurāda khalei thotbingwui vang phāmeikap kaji lan haikhami ngasāra. Clarence Budington Kelland kaho mipā china hithāda hāng. Ili ishāvāna mirin hi kathāda ringra khala da mahāngchitheimana. Akhalattana ringchitheiya. Kala chi ili yangkhuingasaka. Aja nana naongarāwui vangda sinā lupā tarākha makazipkhuimihai sālala, kala shimlui tarākha mamathuisangmihai sālala, Khristali khuikasanga mi akha sāda mirin hi ringchitheiakha, naongarānala nawui pheikar yunda ringra. Kala na thithuihai sālala, naongarāna ningshida phaningungchingra. Leikashiya naongarā khangasā ithumbing, Vareli katheiya ava avāwui kahāng nganā phalungra. Kaja hi Bible na kasohai tuilāka. Kahāng khanganā naongarā mirinli ringkaphā samphanga kaji shākhi sāda khalei Tangkhulnao tarākha leipapamda lei. Chiwui vang Vareli ningshiya. Naongarāwui mirin ngashan yanglaga, ningyānglāk haoda, kala ringphālāk haoda, Vareli masotmingailāk eina masotmida khalei shimkhurla tarākha leipapama. Kachikathā shimkhurva, ava avāna naowui vangda kachot kachāng khāngda ot sālaga, shaikhangai mangkhangaila, mashaikhui mamangkhuila, sacrifice sāmida leida khalei, matheimilākla malung ringda chara tākhangasaknaola leipapama. Yaronnao akhana hithāda awui testimony miya. Ishāva ishāvāna iwui vang wukkhanang hi hiyākha vāshunga kaja, anina thingrong lingkasangli compare sāi. Atheirong akha lingsanghailaga, haksang reisang khavai da tarala chaimi, harla sangmi, aga akaila phāthatmi, kala chi haksang mamanda awonla wonuda, masangla athei samphanglākura da ringphālāk eina honda leilaga, yorpat tāmi kahai kathāna da hāng. Ava avāna saklāk eina nganaokhamiwui kakhalat makathei naongarāla leipapama. Leikashiya ava avāngarā, kala naongarā ithum zangda, aja Father's Day khamayon hili machukngarum kahai Varewui tui eina ngasoda, ringvākida khalei ithumwui mirinli, Khristali zangda mashun eina okthuida, ithumwui mirinla, kala shokrāda khalei naothotbingla, sokhami lungli okthuipai khavai, phāmeikap kaji lan haimisa kaji hi hānglaga tanghaoga, ithum saikorali Varena somiranu. Amen.